Mwaitũ ũmwe kwesĩtwa Monica Sila kuma ũtũinĩ wa Kwambati Kakuku, Ekalakala, Masinga, kaũndĩnĩ ya Masakũ, na ũla wĩna ũkũũ wa myaka 67, nĩwenda silikalĩ ĩlikĩle na kũmwĩtana na andũ ma mũsyĩ ala methĩĩtwe maimũnyamasya myaka mĩvũthũ ĩtina wa mũũme wake kwĩtwa na methĩĩtwe maimũvena kĩtheka kyake vala wakĩte kwa kũmũomboangĩa nyũmba na kũmũvĩvĩsya ngũa syake. Mwaitũ ũyũ eweta ta ũnatolokile mũsyĩ kwake ĩtina wa kũtĩsw'a ayasya kana mamũnengete valũa ũla ũkwonany'a ta umĩte kwĩ mũnini wa kivũ kĩsionĩ kĩĩ, ũimwenda athame kũvikĩa matukũ 15 ma mwei ũyũ. Kivũ wa kĩsio kĩu aineena na Mũtongoi TV kwa nzĩa ya simũ nĩwakaĩa kwĩthĩwa valũa ũyũ umĩte ovisinĩ kwake, aiweta ta vate mũvango ta ũsu. Ben Mũsaũ ena maũvoo. Mwaitũ ũyũ eweta ethĩĩtwe ayĩkala kĩthekanĩ kĩĩ mbee wa myaka 30 kuma atwawa mũsyĩnĩ ũyũ, na vala ĩtina wa mũũme kwĩtwa nĩw'o syana sya mũsyĩ wa mũinae wa mũũme syambĩĩe kũmũvena kĩtheka kĩla wakĩte, kwoou imwomboea nyũmba yake na kũmũvĩvĩsya ngũa o vamwe na kũmũtĩsya. Na nyie nĩnĩkalĩte vaa, nĩvo mũemewa wandiie. Na yu ĩla mũemewa weetiwe, nĩmambĩĩe kwenda kumĩla kũnthokoa famĩlĩ ya Kĩmailĩ. Yaani ĩthe woo asyaanĩw'aa mũemewa. Na yu maindavya kana kĩtheka kĩĩ nĩ kya ĩthe woo. Na yu nakwa ngĩmakũlya nĩ kya ĩthe wenyu ata, na nyie vaa nĩ kwakwa, na nĩvo nzyaĩe andũ makwa makeanĩa vaa. Tũnekalĩte vaa, ĩthe wenyu evo ndyaĩw'u, mũsee wakwa evo ndyaĩw'u. Vaa kuma yu naaka vaa ve syana syakwa itatũ, esũkũũ atatũ, na kana kakwa kamwe kala kaatĩĩe mwanake ũya. Na ĩthe witũ ĩla watũtiie, inyia witũ wambĩĩe kũthĩna, na ethĩnw'a nĩ famĩlĩ, makasini maitũ, nĩkwĩtha ĩthe woo nĩweetiwe, na ĩthe witũ ĩwĩtiwe, na matiĩte maanĩtye kĩtheka. Na makasini moona nũndũ inyia witũ nũtiiwe nĩ ĩthe witũ, mamũthĩny'e. Menda osa kĩtheka kĩĩ mate, nũndũ meona inyia witũ nde na ũweso. Na nĩtwĩkalĩte vaa ĩvinda yĩasa mũno kuma nĩona mũsee wake, na kũka ũvika yuyu, nĩnambĩĩie kwĩw'a ndeto sya kĩtheka kĩĩ ayenda ũvenwa. Na nyie ĩla mũsee waĩ vo, ndyaaĩw'a thĩna waĩ vo, e na mwana-a-inyia. O na nĩmavakanie o nesa, mũvaka ũũ ũtheete ũu na kĩw'ũnĩ, metĩkĩlana. Yu nĩsaanĩw'a yu kĩveti kĩvenewa kĩtheka kyakyo kĩ mũũme amina na kwĩtwa. O ĩngĩ, mwaitũ ũyũ ewete ta wavikĩĩe na ũkĩĩa na kũmantha wĩvitho ĩtina wa nyũmba yake kũomboa, na vala ũkũweta ta ũnengetwe valũa kuma ovisinĩ wa mũnini wa kivũ wa Ekalakala, ũimwenda evetange kĩthekanĩ kĩĩ kũvikĩa matukũ 15 ma mwei ũyũ. Nĩw'o manookie. Ĩla nasisye neethĩa andũ aa kĩĩ meũndavya no ta kyaw'o, nyie natolokile vaa. Ngokaa kwa mavinda. Natia syana syakwa o vaaya syakĩte. Yu ngakomaa vaa, ngomete vaa ũkethĩa nĩĩw'aa nĩ na wia. Nũndũ nĩ mwathe kĩndũ. Yu tũendee tivo manookie makũa nyũmba yakwa mĩango. Na manenga onyo ya nathũke vaa. Na mwĩso nĩ matukũ 15. Na navĩvĩw'a mũto, ũla nĩnakomeaa nooka, nevulaa, na isyo syakwa syaĩ vaa nyũmba ngunia siana, ngunia itatũ, na nusu yĩngĩ ya mboso mbulanĩtye mboso na nthooko. Syĩndũ isu syonthe, yu ndyĩsĩ mbemba kana makĩtie ũvĩvya kana syaendie vaa. Kĩla nonaa ta kyavĩviw'e nĩ ĩvula yakwa na mũto, na mũto ũla mũnene wa mbuluu. Na yu o nĩendee, nooka namantha ivulĩ sya nyũmba sya isu ndyĩsĩ maviie vaa. Syĩndũ ingĩ mbingĩ ndyĩsĩ syaendie kũũ. Mũnini wa kivũ ũyũ aineena na vilingi wa maũvoo kwa nzĩa ya simũ, nĩwakaĩa kwĩtha e mũamba na valũa ũyũ, aiweta vai mũndũ ũkũmũvetanga vaa. Ĩkoani ĩ kotinĩ kwa mũndũ kũsitavya title yake. Ĩ kotinĩ naendie ndĩ. Kwani ĩ mũndũ yandĩka valũa nĩ loya nĩ kana nĩ loya yu nĩ kwani. Loya nyie nũnandĩkĩa valũa. Twenda ũthibitisha kaa saii. Mema nandĩkĩa valũa nyie mwene. Ethani nĩ kwani. Yũkĩa ĩ. Twenda ũthibitisha kaa saii na stamp nĩ syaku. Nĩnĩsĩ ũndũ syoosangiwe ovisinĩ ũũ ndyaĩ kw'o. Na mũsee ũla waĩ ovisinĩ nakwĩa weetĩkĩlile. Na yu na netha nĩ aware for that. Ĩĩ. Yes. Kwoou notice ĩĩ ya eviction ti valid? Ti valid, nenge kokoti. Komo magistrate. Okay. Family ti yo magistrate. Nenda ũkatw'ĩkĩthya kĩndũ ka truth through my office. Kwoou ĩkoani yĩtuwe wasila? Aiye, ila silwa kwa DC. Yuyu mwaitũ ũyũ nĩwenda silikalĩ ĩvikie na ũlikĩlĩĩla na kũmwĩtaana nĩ kana avikĩĩe na ũtetheka. Nyie ndiũkaĩa silikalĩ nĩokowe nũndũ yu nĩ thĩnanĩ na ndyĩsĩ nĩkũwa vaa nĩva na nĩvo kwakwa. Yu inyia wakwa yu nĩwe nĩkalaa nake vaa nĩ nyoka, na yu andũ aa nĩseng'ania nĩtiĩtwe nĩ nyoka, mũtũa wakwa eweetiwe. Yu nĩkalaa nĩtethya inyia wakwa nĩ nyoka. Ũla ũngĩ tũkothaa ũsaitiana nĩ chief, brother, lani step father. Nĩo mamutha mathũku ta kw'oko kwakwa kũthũku, na nũnya nĩkakamũa tũ ngatethya o maitũ. Yu kau ndiũvoya wa vinya ũlikĩlĩĩle ngewanĩ ĩsu ũtũtethye. Yu twĩkaa ata na nyie mbee nũnya ndethasya maitũ aya. Yu nyũmba yakwa maitũ namo meoka kyumwa kĩngĩ meũmbĩvĩsya membĩa nĩvete vo. Yu ndĩkataniwa nĩĩka ata nyie? Tivo tũkũlya silikalĩ ya Wavinya mũitũtetheesye vamwe na Doctor William Ruto, inyia witũ ndena vandũ ũthi. Nĩ kĩveti ndiwa. No mũnthĩ andũ methĩe iveti ndiwa. Na ndena ũweso na ndena ũndũ ũngĩ. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.